przez was i on to w drugim tempie. Na końcu tej wysepki tam, gdzie mówisz. Tam wejdzie? Tak, tak. Dobra, ja powiem... Ale powiem, auto musimy zatrzymać. Oni mają przyznaki. Królowie się zatrzymują przy znaku i czekają na króla Jana. Przy znaku. Niebieski koni za te trzy koni. Tak, tak. Możemy pomagać królowi. Król już wie w tym płaszczu, że jest na koło nas. Widzicie króla? Król dołącza do orszaku. A my za chwilę zatrzymamy się pod dworem króla Heroda, ale najpierw wzniesiemy jeszcze raz nasze okrzyki, tak szybciutko, żeby się rozgrzać. Gdy droga nie łatwa, trzymamy się światła. Gdy droga nie łatwa, trzymamy się światła. Gdy droga nie łatwa, trzymamy się światła. Komety promienie wskazują zbawienie. Komety promienie wskazują zbawienie. Komety promienie wskazują zbawienie. Niebo dobrze radzi, niech gwiazda prowadzi. Niebo dobrze radzi, niech gwiazda prowadzi. Niebo dobrze radzi, niech gwiazda prowadzi. Proszę zadrzeć głowę do góry, widać, widać straże króla Heroda. Ogień płonie na pochodniach. Jest dobrze, pilnują swojego króla. Tylko co ten król tam knuje? To się zaraz okaże. Za chwilę będziemy świadkami spotkania trzech króli z dalekich krajów z królem Herodem. Prosimy się ustawić pod sceną. Tym razem nie trzeba stać pod samym balkonem, bo niewiele będzie widać. Zanim będziemy świadkami tej sceny, usłyszymy jeszcze, jak zawsze, Słowo Boże, które nas wprowadza w to, co się wtedy wydarzyło, zapisane przez ewangelistę Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem, w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy złożyć mu pokłon. Skoro to usłyszał Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Co silną ręką włada narodem. Mnie się sprzeciwić?
nikt się nie waszy! Królu! Przybywa dowódca straży! Królu Herodzie! Przed twoje oblicze przybyli mędrcy, wielcy panicze! Władco! Przybywam w dalekie strony spytać, gdzie nowo jest narodzony? Król Izraela i król żydowski! Zbawiciel świata! Mesjasz! Syn boski! Gdyż ujrzeliśmy gwiazdę na wschodzie! Toż to jego gwiazda! Czy ty, Herodzie, też ją widziałeś? Nic nie widziałem! To ja jestem gwiazdą! I się sprzeciwiam takim najazdom! Po co aż tylu was tu się wlokło? My? Żebyśmy oddać wam pokłon! Arcykapłani, uczeni ludu! Brońcie mnie, błagam, od takich cudów! Mesjasz? Co ludzi ma oswobodzić? Czy wiecie, gdzież on ma się narodzić? W Betlejem Judzkim, tak napisano. I jeszcze takie słowa dodano. A ty, Betlejem, ty ziemio Judy, wydasz nam władcę, co swoje ludy otoczy troską, jak pasterz owce. Coś prowadzicie mnie na manowce? Powiedzcie proszę, bo mi jest w potrzebie. Kiedy zawisła gwiazda na niebie? I do Betlejem ruszajcie żwawo, pytając wszystkich na lewo, prawo, bardzo starannie o owe dziecię. A kiedy już je gdzieś tam znajdziecie, donieście prędko, bym w słońca zorzy mógł hołd należny królowi złożyć.